Hello agus fáilte romhaibh ar ais chuig TusaTube. Is mise Caoimhe. Agus is mise Aideen. Agus inniu tá muid ag dul a bheith ag caint faoi faves smididh s'againn. So, 3 rud a thaitníonn go mór mór linn agus úsáideann muid b'fhéidir achan uile lá nó beagnach achan lá. Is breá liomsa smideadh, caithim smideadh gach uile lá. Ní chaitheann tusa é rómhinic. No, ní chaithim. Go háirithe le cúpla mí anuas, níl 's agam. Ach nuair a chaithim é, is breá liom é. Ní hé nach bhfuil go bhfuil fuath agam ar smideadh nó aon rud, just ní chaithim achan lá. Is maith liom a bheith ag rith amach an doras ar maidin go dtí an obair so bhí, so ní bhíonn an t-am agam. Ach nuair a chaithim é, bainim an-sult as agus is breá liom cineál táirgí úra a aimsiú agus go háirithe béaldath agus mar sin a chaitheamh. So seo 3 rud an duine a thaitníonn go mór linn. So an chéad rud ná an mascara seo. Seo ceann le Rimmel darb ainm Scandaleyes. Sílim go n-úsáideann léar mór daoine Scandaleyes agus sílim gur chuala mise iomrá faoin mascara seo ar dtús ó cineál Tanya Burr, Zoella, daoine mar sin. Agus is breá liom é, tá sé iontach dubh, tá sé iontach maith chun cineál chun cur le do chuid fomhairí agus iad a dhéanamh dubh agus tiubh. Agus an rud faoi, sílim, fiú muna bhfuil tú ag dul léar mór smididh a chur ort, de ghnáth cuireann tú giota beag mascara ort. Say má tá tú ag dul b'fhéidir rud beag concealer, púdar agus mascara a chur ort, just déanann sé difear an domhain mascara a bheith ar do shúile. Cos ceannaím féin mascara atá an-chostasach, so Urban Decay agus Benefit atá agamsa. Agus ceapaim go bhfuil sé go hiontach ach b'fhéidir go bhfuil sé níos fearr just ceann níos saoire a cheannach. Yeah, yeah, cos sílim go bhfuil b'fhéidir 8 nó 9 bunt ar seo. Oh, so, tá like 30 nó 40 ar an gceann a cheannaím féin. No, sílimse go bhfuil mascara Rimmel ar dóigh. Tá mise ag ceannach cinn Rimmel leis na blianta agus sílim go bhfuil siad iontach maith so. Agus an fanann sé ort? Yeah, fanann sé orm ar feadh an lae. Tá sé ar dóigh. Now dar ndóigh like dá mbeinn ag dul amach b'fhéidir an oíche sin, b'fhéidir go gcuirfinn níos mó orm just chun bhfuil 's agat an cuma sin a chur orm arís go bhfuil mé beo agus cuma níos fearr a chur ar mo súile but is breá liom é. Tá sé iontach. So sin an ceann de na rudaí a thaitníonn go mór mór liom. Seo ceann randamach. mar níl saghas dath nó aon rud ag baint leis. Is glóthach é do do mhalaí agus just saghas hairspray é do do mhalaí. Oh, ok. Sin a deirimse féin. Ok. Ach is breá liom mo mhalaí a bheith saghas cosúil le Cara Delevingne, saghas, you know, fiáin agus you know cosúil le cleití b'fhéidir. Yeah. So cuireann sé sin do mhalaí mar sin agus just is féidir leat an scuab beag seo a úsáid agus just iad a chur in aon chruth nó treo a bhfuil tusa ag iarraidh agus i gcónaí bíonn siad foirfe le haghaidh an lae agus fanann siad ort. Cos Tá glóthach do mo mhalaí agamsa in brandannaí eile agus just ní fanann sé ort. Just Ok, so cén branda seo? Bíonn mo mhéara féin, seo Benefit. Oh ok, yeah. Agus úsáidim féin Benefit le haghaidh mo mhalaí i gcónaí. So tá like dath agam i gcomhair mo mhalaí, sin Benefit, scuabanna, gach rud. So ach seo an rud is fearr liom. ó Benefit agus tá sé random mar mar do you know níl aon dath nó aon rud ag baint leis is breá liom an boladh atá ann tá sé just glan agus yeah. B'fhéidir gur cheart domhsa é a fháil mar tá malaí fiáin agam agus níl mé ag iarraidh go mbeidh siad fiáin. Yeah. So like tá cinn like tá mo mhalaí caite mar gheall go bhfuil mo ghruaig caite. So I mean gearraim iad agus you know déanaim iarracht rud inteacht a dhéanamh leo but tá sé iontach deacair mar tá siad just fiáin. So b'fhéidir go n-oibreoidh sé sin domhsa. An rud faoi táirgí do do mhalaí de ghnáth ná bíonn siad ró like bíonn barraíocht dath ag baint leofa tá mé tá mo chuid malaí iontach dorcha cibé so ní maith liomsa tá 's agat na cinn go mbíonn dath leofa but muna bhfuil dath leis sin. Oh tá sé class agus bíonn siad saghas crua in aghaidh é a chur ort agus tá sé sin class is breá liom sin but seo just buidéal beag le haghaidh buidéal mór tá sé saghas costasach so cheannaigh mise na cinn i gcomhair saghas taistil mar just fanann siad i do mhála agus tá siad éasca iompar timpeall agus rud mar sin but yeah is breá liom é seo. So an darna rud atá agam ná béaldath. Dar ndóigh, tá an bheirt againn go mór gafa le béaldathanna a chur orm agus mothaím, má tá mé ag dul smideadh a chur orm, muna bhfuil béaldath orm ní mhothaím go bhfuil sé críochnaithe ná go bhfuil m'aghaidh sort déanta. Nocht. Nocht, sin é, bíonn mo chuid feola nocht. So, seo ceann ó Charlotte Tilbury agus mar a tchíonn sibh níl mórán fágtha. Seo ceann darb ainm Glastonberry, so is dath atá mé a chaitheamh inniu agus is breá liom é. Tá sé dorcha mar dhath so tá's agam nach gcaithfeadh achan duine é but seo cineál cinn ó lá go lá domhsa like ní bheadh sé sin mar an gcéanna d'achan duine bheadh siadsan b'fhéidir ag caitheamh dathanna níos bándeargaí b'fhéidir nó dearg but seo cineál corcra slash cineál dearg cineál donn is breá liom é agus sílim go dtéann sé go mór le scaitheamh súl óir agus caithim scaitheamh súl óir. Go mion mion minic. Is breá liom fosta an iógart a bhíonn stufa seo, tá siad galánta ar do chuid beola. Tá. Tá siad chomh cineál bog sin agus tá, níl siad. Téann siad ort chomh éasca Yeah, sin. chomh Yeah, furast yeah. sin. But níl siad cineál, níl siad iomlán matt agus níl siad glossy, tá siad cineáilín sa lár agus is maith liomsa sin. Yeah. So caithim seo go minic agus fosta téann sé leis an oiread dathanna, caithimse cuid mhór dubh so téann sé go maith leis sin. But is breá liom é. Ok, so phioc mise béaldath freisin agus tá an ceann seo ó Bourjois agus is féidir leat Bourjois. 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 Is féidir leat an sméideadh seo a cheannach in Boots nó saghas aon siopa ach fuair mé é seo nuair a bhí mé ag obair a sheol siad cúpla cinn istigh agus fuair mé ceann dearg agus an ceann seo atá Rouge Velvet ach is béaldath é atá saghas matte ach téann sé ort chomh éasca sin, tá sé orm anois agus i gcónaí cuireann daoine ceist orm faoi, they're like cén béaldath atá sin, just fanann sé ort agus tá cruth iontach ann so téann sé suas mar sin agus tá sé just really éasca Oh yeah, cos cineál téann sé i gcruth do chuid beola. Tá sé níos tanaí ná aon cheann eile so is féidir leat you know an cruth thuas ar barr do bhéil a dhéanamh agus yeah no is breá liom é. Tá an dath iontach deas. Agus fanann sé ort. So an rud deireanach atá agam, ní hé go n-úsáidim seo achan lá mar go bhfuil sé úrnua ach bhí mé ag iarraidh é a thabhairt san fhíseán mar go bhfuil mé iomlán gafa leis agus níl mé ach i ndiaidh é a úsáid inniu. So an rud atá ann ná an phailéad seo de Scaitheamh Súl le Kim Kardashian West. mar a thugann sí uirthi féin. It's KKW so sin an t-ainm atá cineál ar líne smididh s'aici but seo ceann le Mario so Mario sin like an an fear seo a dhéanann smididh s'aici. You should let me love you, let me be the one to sin Mario. No chan é Mario sin. Seo Mario. Mario and Luigi. Yes! Mario Kart! So tá Kim Kardashian agus Mario Kart i ndiaidh teacht le chéile chun pailéad de scaitheamh súl. Seo Mario atá ag déanamh smididh s'aici le 10 bliana. Ok. Like tá siad ina ndlúthchairde nó cibé rud agus so chinn siad cúpla rud a chur amach um agus seo an pailéad agus tá na dathanna seo just foirfe domhsa. Um tá cúpla ór ann agus mar bhí mé ag ráit is breá liomsa ór a chur ar mo súile, sílim go dtéann sé go deas le mar gheall go bhfuil súile donna agam. Ach fosta tá cineál um corcra ann agus dearg um tá an ceann seo galánta ar an taobh istigh, tá sé ormsa inniu agus Yeah, tá sé go hálainn. Yeah, just téann sé ort chomh éasca sin agus tá tá dath iontach láidir ag baint leis. Um, fosta though, tá an ceann seo atá gorm agus bhí mé cineál ag smaointiú nuair a chonaic mé go raibh sí ag cur amach an palette seo like cad chuige a bhfuil sí ag cur gorm ann ach ansin chonaic mé léir mór daoine ag baint úsáid as agus tá sé galánta. An bhfuil? Mar tá sé iontach mar cosúil leis na dathanna eile tá sé chomh láidir sin mar dhath so thiocfadh leat cineál líne a chur ar do chuid súile nó b'fhéidir crease cut, you know, rud inteacht éagsúil a dhéanamh leis an gorm agus tá go leor féilí agus rudaí mar sin ag teacht suas. Yeah, bhuel sin a bhí mé ag smaointiú, tá cuid mhór féilte ag teacht aníos an samhradh seo so thiocfadh liom bhfuil 's agat é a chur mar chuid den de mo chuid smididh agus mé ag féile ceoil but fiú b'fhéidir má tá mé cineál má tá mé cróga lá éigin just cuirfidh mé orm é don obair. Yeah. Daoine ag rá Dia ár sábháil gorm ar Déan é. But is breá liom é so tá 's agam you know níl sé seo á úsáid agam léir mór amanta go fóill ach sílim go bhfuil mé ag dul é a úsáid achan lá mar just tá na dathanna chomh sort deas sin na dathanna go n-úsáidinn de ghnáth um, ach tá sé iontach iontach maith so mholfainn go mór seo. Ok, an ceann deireanach um, seo línitheoir súl. So cuireann daoine ceist orm i gcónaí faoi mo línitheoir súl mar caithim i gcónaí é. Yeah. Tá sé cosúil le mascara duitse Yeah, domsa. yeah. Like ní féidir liom, ní féidir liom gan a bheith ag caitheamh seo. Yeah. Tá sé orm i gcónaí. Like mothaím nocht gan línitheoir súl orm. um, agus tá sé tábhachtach do flicks a bheith ar fleek. So yeah, cuireann daoine ceist orm faoi seo i gcónaí. Um, agus ní chaithim mórán airgid ar mo línitheoir súl. Tá sé actually an-saor agus is ó Sleek é. Agus is féidir leat Sleek a fháil in Boots, sin an áit a cheannaím féin é. Tá sé saghas deacair Sleek a fháil i siopanna eile. But tá sé níos éascaí anois é a aimsiú. Mothaím go mbíonn sé ar fáil cuid mhór ins na cógaslann sórt aonaraithe sin, neamhspleáchais. Yeah. Cosnaíonn seo b'fhéidir €6. Ceannaím ceann b'fhéidir gach 3 nó 4 mhí. So, agus cuirim ar mo shúil gach uile lá é. So, tá sé go maith. Is cuma mar tá an scuab because sin an rud is deacra bhfuil 's agat faoi Tá. línitheoir ná na flicks. Oh yeah, so Yeah. scuab. Is scuab é. Yeah. Ach is breá liom é agus tá saghas uaigeacht iontach ann mar coimeádann sé ar do shúil. So, tá sé saghas níos troime ná cinn eile. So, seo an rud is fearr liom ar Agus bíonn daoine i gcónaí ag cur ceist so sin do chuid, sin do fhreagra ansin. Sin é. Bhuel tá súil againn gur bhain sibh sult as an bhfíseán seo agus bígí ag faire amach do na físeáin eile atá ag teacht amach go luath. Yeah, tá sé deas a bheith ar ais ar tosú Tá. le chéile. So tá muid chun iarracht a dhéanamh cúpla físeán eile a thaifeadadh agus beidh muid ar ais libh go luath. Ná déanaigí dearmad an físeán seo a scaipeadh, an scéala a scaipeadh amach ansin go bhfuil TusTube ar ais. Agus subscribe thíos ansin. Yeah, le bhur dtoil subscribe beidh sé sin iontach. Cnaipe dearg Agus thíos ansin. roinnigí bhur bhfabhsmaidí linne thíos ansin mar mar a bhí muid ag ráit is breá linn b'fhéidir rudaí úra a aimsiú, bíonn muid i gcónaí ag úsáid na rudaí céanna but tá sé maith cineál rudaí Yeah, úra tá. a cheannacht. So má tá aon mholtaí agaibh cuirigí thíos ansin iad agus go raibh maith agaibh as ucht amharc orainn. Go dtí an chéad uair eile! Slán!